go tshwara maka re go rileng Thabiseng ke na le stress tam. stress Thabiseng ke na le stress. So go mothala. Konta go go bona mothala le stress nam. a ke se tsoro polele ke tlalwana bona o ntse o kana ke mhatsi tsoro go rileng ke tla itsa sampolele Bona nga le stress. Mise go roba dijo go sepatele. Ba wana. Mise go roba dijo go sepatele tshotse ke mise tse dijo go mo romelle sengwe le sengwe ba wana. A di ana ke gore isho. misekelo mona ba misekela tso go rona kwa re thekile miseko e le go COVID Wa re COVID le mama motho a shele. A re mise go shele tama. Sale ke khalemela mise ke go apa. Mise ke emsa go na wa paka le nawo. Mise ka nthe. Sale ke khalemela mise ke go apa ka le nawo 4 years back. Mise ka nthe. Bona bona no shele roba dijo go sepatele. oye e le gore ba mo jisitse Wa re wa mo disela. le bana ba re tjera tsa go ja Wa re wa mo disela motho a shele. Ka re motho o shele tama. Ka re motho o shele. Mise ke sale ke mo khalemela go apa ka le nawo nthe. Ba bona. Khona na ga malo bana pele phaleša wana. Gore metsina e bela tshwanetse ra a soke phaleša wana. Ya no go ra ba go tsengela na ke tsore go apaka le nao go ta go tsengela na go soka phalešana ka le nao ya. Ya no go ro shela ga go shela loto la go leng ka re nama kulo ke le bana nama kulo. la go apa ka le na go twa go tono ja mo magabatho yana e seng gore go tsa la go apa ya ka ra bua ka ntse tsa sekolo ka e ke go ruta every time Bona go poro ska batla go mislead o. Go ra utela re gate go apaka le nao ga go se go go ja go dijarteng tsa ba. Go dole le go apaka le nao wana. ke wena re mislead go rang go batla go re Nthabise mise go thola apaka le nao ke mo lebeletse go tla gadi kile boro soka le nao yana wana. Ga go tla motho apaka le nao go ta go apaka le nao yana wana. Ai no Nthabise ene ke le ba lo go bolela kana ra le mathata. ai he gato go re ntse ka nte o re go piano ntla ka mathata thatela go re ke le go go Nthabise re na le seemo ka. sai Nthabise re ka bona ka nka re ka bona ka di robi tsa thware nna. Di robi tsa thware le gadima le di garawe tse fore ka di bona ka ena. o isa ka itse dio tsa tele ga di mati ro tsa khare ki o isa ka Ka rena le seemo ta mapalesa o imira re khriba la gadima di garawe tse fo di robi tsa thware re ka di bona ka ena. wa simolla ke re mpola ke mathata a go le palesa go nna ke ile a se go ba tse go di kgengeng tsa go le palesa ke a go bolela le itse bile ke re tsa ga bona bona la go ka bile ga Kan Nthabise mo santha go rena. re o ra Nthabise mo santha no santha rena lena o ya wane nama. a es go ba ka re re Nthabise no wa nya to e wa to ra go on kala di kgengela la go mpola gore palesa o imile ke tsa magen Sorry. Kan Nthabise ke ba to bona la toro a mina. e la ntlha wa ntha re toro A go re Nthabise go ro utero go Nthabise utero go ka go bolela gore nne ke lora palesa a ntha a rialo. le ha ile toro re ke ya Bueno, Nthabise go rena lena re na ro bana la re ke re itumela. no no ba ka re ke No go ga re itumela re re tla mo re tsiri bina la nna lena ene monna le mosadi re bina. Bona fa da re ka ya lapeng ya la wa so. o itse ke nna go tla ke tla Ah, wena man Nthabise go ra re se re la twa o tola ntoro wa thaba ka go Nthabise ena. ke tla go che Nthabise ngwe kana mitsetseng ya batho e. a ke tla go che O ta o utero kana mara bonte tsoro thaba bo santse. a ke tsere go halla ka go bolela gore ne ke na le ke tsere ke se ke le Wo ncheka lenyano wo ncheka le. Can't delay, baby, can't delay. Can't delay, que te wanna can't delay. Bona Nthabise wa go diro wa ikutlwa re tantse ka gantela ke. ya ya Nthabise ngwe ka go kopo. hai wi Ka go kopo go bontere le favor. ya ya Nthabise go go re ncheka o mse go nna ncheka le tsala tsa go ka go kopo. ara ba tsaba le kana ke go bolela gore ke di tshwitsa Ka go Nthabise le ka lenyane ke tshwitsa so gona na ke ba tlogalla nyana e go ya go ke tsaba le bona Nthabise go re ncheka o mse go ncheka le tsala tsa go ka go kopo. ba tsaba ke di tshwitsa ka ba simolla ke Gore thola ntse ke thola ke ntse go re ntse mpolo re batho ba le ke ditšhomitsa me ditšhomitsa me ha o itse o ka butsa bona. ba hirileng Nthabise ngwe go re tsena gore tsela ke batla go di bolela ke sa go di bolela a wa are baby kale go tsara de ke tiri ngering aso uje kale mara wanyaga ana choice pero go uje tumi tau ganyaga and nega ba pamisa every day I'm phoning la bare nega ba katisa wanyaga ke ba chol o pan la ga inni and then treva don't pound no ena kampong awan la go bolela ntaba Nthabise go ra ba le bantsana nna ke ke di tsala tsana ba ntwana bantsana wena o itse ba ke Nthabise o mse go nna tsheka le tsala tsa ga go ke a tsama ka la be go re pitle botlhoko gore ga ke bona Nthabise bona Nthabise ngwe Nthabise bona tham ke ta go direla A to Z e-wallet forex ya go Fulaya.